Ntawm xab nam npis na, peb tab tom yuav ya nyoob hoom pais os, lawv peb mam mus rau tas los ces tus xwb. Tag nrho qab ntawm no yog tag nrho na, pem tiag li os. Tab tom nyob ntawm no lawv los ze tiag tiag, los ze tiag, kua txob lawv tsis pub nqa ces kawg li. Los ze tiag li lawv. Peb mam tuaj tau los ze ntws xwb na, leej twg tsis tau nrog peb tuaj ces khuv xim xwb. Tag nrho pab no lawv peb mam tuaj los ze ntws xwb, leej twg tsis tau tuaj ces khuv xim xwb li na. Mas txog cov ntej na zoo nkauj tiag li os. Leej twg xav ya ces tuaj kom pom lub no tso thiaj ya tau na. Ces peb los noj su, peb tuaj txog ntawm tshav nyoob hoom no tab sis mas peb yuav noj su tso. Saib na, ntxim qab tiag li. Ntawm no na, ua yus zoo nkauj tiag li os. Tab tom yuav mus nce nyoob hoom na, lawv mus lawm nej mam li nyob na. Nej mam nyob, peb mus ntej lawm os. Tib no peb ya, peb tsis nrog nej mus ko taw. Mus lawm lauj. Txoj kev thooj thiauj yog ib txoj kev lom zem tshaj plaws na, nej saib peb ces tib pab coob li coob xwb os. Peb kuj los nqes nyoob hoom lawm na, peb los nqes nyoob hoom los ces peb yuav nce lub tsheb tub no pais txiv na. Nej saib peb mam los tau lom zem thiab, tsheej tsheb tub lawm xwb os, tsis paub hais li os, tam sim no ces tsheb me ntim tsis tas peb na, yuav tsum tsheb tub xwb mas thiaj ntim tas peb xwb os. Nce hauv tsheb na. Tuaj txog ntawm chaw so lawm na, Xuam Paj Kuaib. Nej paub tias nyob rau hav zoov tiag tiag li, cov tsev tsev tsaus ntuj nti li no xwb na. Cov tsev zoo laj dav kab yam li no xwb. Tiag li na, ntawm no tuaj txog lawm cov tsev so lawm, ua lawv nyob npaum nkaus li nyob ntuj ceeb tsheej lawm xwb os, thiaj li tuaj nyob ntsiag ntsiag tiag tiag li na. Tom no xab phaj lub tsev sab hauv, lawv zoo kiag li tsev nyob thiab tsev mus pem teb thiab. Zoo nkauj tiag tiag li. Nej saib seb. Cov neeg nplua nuj, cov neeg nplua nuj nyob tsev xub ntuas lawm, nej saib ib leeg ib lub tsev li. Lawv cov khoom no ntxim hlub kawg, lawv hoob nab mas zoo nkauj phij txej li na. Wow, zoo nkauj tiag tiag li os, muaj iav tiam sis nyob tau laj siab tiag tiag. Nrhiav dej haus xwb. Twb tsaus ntuj lawm na, tiam sis peb tseem yuav caij tsheb mus rau pem lub qhov tsua na. Lub qhov tsua no yog ib lub qhov tsua xam xim tshaj plaws li na yom, ces yuav qhia rau nej hais tias thaum peb mus peb tab tsis nlawv ntawd thiab, tiam sis qhov zoo tshaj plaws ces sawv daws koom lub zog ua ke pais ua ke no na. Tiag li os, peb tuaj lom zem ntws thiab tseem tuaj ib co muaj qhov los loj loj xwb, txais cov koob hmoov zoo zoo hmo no thiab. Yog leej twg nyob qhov twg los xij los nrog peb txais ua ke na. สมาธิดี อันนี้โชคลาภ โชคลาภ โชคลาภ ทำงานค้าขายอะไรดี โอเค นั่นแหละ ตัวนี้ดิ อันนี้พญาแก้ว อันนี้เหล็กไหลแก้ว ก็คือทางสมาธิเหมือนกัน เหมือนกัน แต่เขาแค่แก้วอย่างเดียว แต่อันเนี้ยเขาจะมีข้างในเขาจะเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าโกฏปี คำว่าโกฏนี่คือนาน เหล็กไหลหลายร้อยปี มันมีตัวเนี้ย เป็นอันป้องกันตัว ป้องกันตัว มาอุดเหมือนกัน ป้องกันจากหนักรถราอะไรเราขี่ไปเนี่ยปลอดภัย จากหนักกลายเป็นเบา Muab qhov koj nqis los rau pem no lawv tias tag yooj yim na tus nram ko. จะเบา อันนี้คือเดี๋ยวแยกนะครับ มีทิชชู่ ทิชชู่เราห่อเลย Ua leej txiv koj lub tsho tais. Muab coj los muab qhov no khaws cia ib qho vim tias tsam tias tag yooj yim. Muab qhov no khaws cia. ครับ ชื่อเขาคือสุริยัน เหล็กไหลสุริยัน ตัวนี้ดิ อันนี้สุริยันเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นเจ็ดสี เขาจะมีอันเดียว เขาจะมีถึงเจ็ดสี ข้างในเนี่ยจะหลายสี เห็นไหม จะเป็น เขาจะเหนือกว่าองค์นี้ องค์นี้คือจะเป็นสีแดงคือสุริยัน ตัวนี้เป็นสุริยันเจ็ดสี จะมีสี เห็นไหม มีน้ำเงิน มีแดง มีเหลือง มีชมพู มีครบทุก อันเนี้ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ สุริยัน ฤาษี ไม่ใช่ครับ เป็นฤาษี ฤาษีนี่เป็นฤาษีชีไพรที่เขาอยู่ตามในถ้ำในป่า เขาเป็นคนที่ว่าสร้างชอบพวกเหล็กไหลพวกเนี้ย เป็นคนที่หาเหล็กไหลอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บเหล็กไหลทุกอย่างไว้ ฤาษี ครับ ปู่ฤาษี ตัวนี้